Salam kebaikan, jangan pernah khianati siapapun, apalagi dia yang membawamu ke tempat yang mungkin tanpa dia kamu gak bisa ke situ. Memang tidak mudah untuk jadi orang baik, tapi walaupun susah, tetaplah berbuat baik. Ya, ini namanya bela negara. Dari kecil, setiap orang tua pasti mengajarkan nilai-nilai kebaikan kepada anak-anaknya. Kamu harus jadi anak yang baik, kamu harus terus menabur kebaikan. Nah, karena apa yang kamu tabur, itu juga yang nanti akan kamu. Akhirnya walaupun tidak mudah, kita berusaha untuk selalu berbuat baik kepada rekan, sahabat, keluarga, orang-orang di sekitar kita, bahkan kepada orang yang baru kenal atau dikenalkan oleh teman kita. Tapi nyatanya semakin lama kita berada di dunia, semakin kita bisa melihat realita, sebuah kenyataan bahwa ternyata kebaikan tidak selalu dibalas dengan kebaikan. Seringkali kebaikan dibalas dengan kejahatan. Orang yang sudah kamu bantu ternyata malah menipu. Orang yang kamu tolong ujung-ujungnya malah ketahuan nyolong. Sudah dikasih peluang yang langka buat mereka, malah khianat dan lupa daratan. Tidak sadar, tidak malu, bahkan tampil seolah maha bintang. Lalu perlahan keyakinanku memudar. Katanya kebaikan akan berbalas kebaikan, kok nyatanya berbeda? Apa yang salah? Ternyata yang salah itu adalah ekspektasi kita, ekspektasi saya. Kita tidak bisa berbuat baik kepada seseorang dan berharap orang itu akan membalas kebaikan kita. Tidak. Selama kita berharap pada manusia, maka kita akan selalu kecewa. Ya, jadi kebaikan kita kepada orang lain belum tentu dibalas dengan kebaikan juga oleh orang itu. Bahkan mungkin dibalas dengan hal yang sangat menyakitkan buat kita. Tapi yakinlah, kebaikanmu, kebaikanku akan dibalas dengan kebaikan nantinya. Dari mana? Entahlah. Mungkin orang itu setelah sadar, atau dari dia, dia dan dia yang lain. Salam kebaikan, jangan pernah khianati siapapun, apalagi dia yang membawamu ke tempat yang mungkin tanpa dia kamu gak bisa ke situ. Teruslah tebar kebaikan, dan ketika kalian khilaf, ingat dan segeralah perbaiki. Salam sehat, salam bahagia, salam bela negara.